Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat CS semua. Kita reaksi sebuah video dari Ustadz Salman Ali, yang mana Ustadz Salman Ali ini menyentil Kiai Idrus Ramli ya. Bagaimana sentilannya? Yuk kita ikuti saja videonya. Ini dia. Saya akan membicarakan tentang pendiri Wahabi, yaitu Syekh Muhammad bin Abdul Wahab dan ilmu fikih. Nah, mengapa kajian kali ini membahas masalah pendiri Wahabi dan ilmu fikih? Ini untuk membongkar kebohongan, kedustaan seorang Ustadz Wahabi dari Perlis, Malaysia. Dia bikin video, katanya saya berbohong tentang pendiri Wahabi itu pimpinan aliran sesat dan anti mazhab. Yang pertama, begini, memang dijelaskan oleh para ulama, kelompok yang anti mazhab tidak mengikuti mazhab 4 pada dewasa ini, itu adalah termasuk tanda-tanda golongan atau aliran yang sesat. Yang kedua, Wahabi ini juga aliran sesat. Nah, yang ingin kita bicarakan, karena si Ustadz Wahabi di Perlis menganggap saya berbohong tentang kutipan dari pernyataan pendiri Wahabi dari kitab yang ditulis oleh ulama-ulama Wahabi di dalam Ad-Durar As-Saniyah, dan mereka adalah kelompok takfiri. Wahabi memberi julukan pendiri Wahabi dengan pendiri Wahabi katanya Syekhul Islam. Bukan, dia bukan Syekhul Islam, dia Syekhul Khawarij, syekhnya orang-orang Khawarij. Lalu Wahabi bilang pendiri Wahabi katanya mujaddid. Ya, mujaddid bukan kebaikan, tapi mujaddid fit takfir, pembaharu dalam mengkafirkan umat Islam. Nah, ini saya kira ya jawaban saya kepada Salman Ali ya, yang sejak lama. Salman Ali ini tahun 2000, sekitar 2016, tahun 15, orang-orangnya menghubungi saya, katanya ingin berdebat dengan saya. Ketika saya tanya kepada ustadz-ustadz di Malaysia, dia katanya orang biasa, hanya ustadz biasa di kalangan Wahabi, bukan ustadz alim. Dan ternyata betul, saya perhatikan ketika dia debat dengan Ustadz Nur Hidayat, dengan Ustadz Engku Fazil, dia ini banyak gak bisa jawab, dia ini gak bisa jawab. Dan dia kalau orang Ahlus Sunnah, orang Aswaja berbicara, gak dikasih waktu yang cukup oleh dia. Jadi dia ini hati-hatilah orang Malaysia dengan si Salman ini, si Wahabi yang membela pembohong seperti Syekh Muhammad bin Abdul Wahab ini. Mudah-mudahan insaf dapat hidayah keluar dari ajaran Wahabi. Tuan-tuan, kita nak berbeza boleh, tapi jangan jahat. Itu je cerita dia, jangan jahat. Singa Aswaja, Idrus Ramli, kalau ada melainkan dalam beberapa masalah, apabila ada nas yang jelas daripada kitab dan sunnah dan tidak bercanggah dengan yang lebih kuat daripadanya, akhadna bihi wa tarakna al-madhhab, kami mengambilnya dan kami tinggalkan madhab. Samalah macam kita di Malaysia. Dalam beberapa kes, madhab-madhab telah fatwa-fatwa negeri telah meninggalkan madhab Syafi'i. Cukai pendapatan tak ada dalam madhab Syafi'i, tapi kita tahu ada keperluan bayar cukai, bayar zakat, zakat pendapatan, bayar zakat fitrah dengan duit, ganti dengan duit, tak ada dalam mazhab Syafi'i, tapi diambil. Samalah macam Muhammad bin Abdul Wahab juga, ada beberapa masalah dia keluar daripada mazhab Hambali. Tuan-tuan, kita nak berbeza boleh, tapi jangan jahat. Itu je cerita dia, jangan jahat. Singa Aswaja, Idrus Ramli, dalam buku soal jawab Wahabi apa dia tulis? Dia ambil quotation ni cerita penuh yang mana Muhammad bin Abdul Wahab bercerita tentang dia tulis surat kepada ahlil batil. Ahlil batil, orang-orang yang batil ni, apa mereka nak buat? Mereka nak menghalalkan istighasah dan sebagainya, perkara-perkara yang pada Muhammad bin Abdul Wahab ini haram. Dia berkata alasan kami ini fiqh. Alasan fiqh nak menghalalkan istighasah. Tuan-tuan, saya dah sebut tadi budaya mereka macam mana. Menjadi budaya, tak pergi minta ke Allah Ta'ala. Ada masalah, terus pergi cari makhluk-makhluk, minta. Seru nama makhluk terus, tak seru nama Allah. Dia kata yang ni fiqh boleh terima. Muhammad bin Abdul Wahab bantah mereka. Muhammad Abdul Wahab kata ini syirik, kamu bagi nama fiqh. Nampak tak konteks dia? Kes itu spesifik. Bila dia debat dengan orang, dia kata ini perbuatan syirik, kamu bagi nama fiqh. Sampai kat Singa Aswaja, Idrus Ramli katanya apa?
Katanya pendiri Wahabi berkata ilmu fiqh itu syirik. Berapa jauh hang punya pusing? Macam mana orang tak maki Wahabi kalau begini? Ini terkena kepada ulama Hanafi tadi. Kalau semua orang buat macam ni, buat macam Kiai Idrus Ramli buat macam ni, quotation yang salah, taqawul yang salah, sampai ke orang luar, orang akan makilah. Dia kata lain. Kesimpulannya apa? Ilmu fiqh itu syirik. Astagfirullah. Para ulama ahli fiqh itu setan-setan manusia dan jin. Ilmu fiqh harus ditinggalkan. Ya Allah, sampai begini dia Idrus punya spin. Ramli ya yang menulis, yang dibacakan oleh Ustaz Salman Ali ini. Cabaran yang dihadapi oleh Wahabi di kebanyakan tempat. Khawarij. Seterusnya, Astagfirullahaladzim. Khawarij. Khawarij. Dikatakan Wahabi ini Khawarij. Kenapa? Ini pandangan sebahagian ulama, kita setuju yang disebutkan ulama yang berbeza dengan Wahabi Khawarij. mengatakan mereka ini Khawarij. Satu, kerana mereka bermudah-mudah mengkafirkan umat Islam. Bab ini saya sekali lagi saya minta maaf rakan-rakan Asy'ariyah. Saya tak minta maaf dengan rakan-rakan sewajar lah. Tak apa, saya minta maaf dengan rakan-rakan Asy'ariyah. Kita berkawan, tapi kita kena akui ada pandangan mazhab yang keras. Ada dalam Wahabi dan ada dalam Asy'ariyah. Sebahagian ulama Asy'ariyah yang mengkafirkan orang atas alasan orang itu beriman bahawa makhluk ada quwwah tabi'iyah yang Allah bagi pada dia dan Allah boleh cabut pada bila-bila masa. Ini menjadikan ramai orang masuk dalam daerah kafir. Betul. Demikian juga sebahagian daripada ulama Wahabi yang mudah-mudah, sebahagian mereka yang disebutkan tadi, mudah-mudah mengkafirkan orang dalam masalah tawassul dan sebagainya. Sebahagian daripada mereka, ini tak boleh. Ya. Tapi apakah Wahabi sahaja yang nak kena hentam, Asy'ariyah tak kena hentam? Tak adil lah macam tu. Perkataan macam diucapkan oleh Imam Syirazi, faman i'taqada ghaira ma asyarna ilaihi min i'tiqadi ahli al-haqqil muntasibina ila al-imam Abi Ahsan Asy'ari radhiyallahu anhu fahuwa kafir. Tak boleh perkataan begini. Ya. Dan kadang-kadang ulama besar juga menghadapi masalah yang sama. Contohnya fatwa Imam Syafi'i berkaitan dengan daripada siapa kita ambil jizyah. Kata Imam Syafi'i, jizyah diambil daripada Yahudi dan Nasrani, Majusi. Orang yang tak ada agama tak boleh ambil jizyah, sama ada suruh dia masuk Islam ataupun mereka dibunuh. Dengan ihtiram kita kepada Imam Syafi'i, pembacaan beliau yang tinggi kepada dalil, tapi fatwa ini mesti diperbetulkan. Sebab itulah Syekh Al-Buti dalam kitab jihadnya membetulkan pandangan ini tak boleh diterima, mesti dibetulkan. Al-Qaradawi dalam Fiqhul Jihad dia juga membetulkan. Demikianlah ihtiram kepada para ulama. Walaupun ulama besar ada perkataannya yang tak betul ataupun yang tak boleh diterima. Tuan-tuan, saya nak bagi contoh mudah lah. Al-Imam Ibn Hazmin, dia punya hentam Asy'ariyah ni sangat teruk dia hentam. Tuan-tuan kalau baca, Asy'ariyah pun tak terima dia. Dia kata ucapan-ucapan yang teruk, yang tak patut diucapkan. Tapi Al-Zahabi bila mengulas tentang dia, Al-Zahabi kata menerima dia. Ilmu dia yang tinggi itu dia ambil dan diterima. Perkataan dia yang tak betul itu tak boleh, itu ditolak. Demikianlah cara kita berinteraksi dengan orang. Jadi berkaitan dengan kafir, saya minta maaf. Kalau sebab kafirkan orang ni nak keluarkan daripada Ahlussunnah wal Jamaah, sila Asy'ariyah dengan Wahabi, dua-dua keluar. Kalau sebab kafir, sebab mudah takfir. Jangan buat drama kata tak, kita tak takfirkan orang dengan mudah. Telah berlaku. Abu Dzar Al-Harawi telah kafirkan orang. Itu berkaitan dengan takfir. Hadis fitnah dari Najad. Ini selalu dibawa. Nabi SAW bila sahabat datang, saya tak ada masa untuk nak panjangkan ini. Saya pergi kepada isu yang kedua. Sebenarnya ada mekanisme Muhammad bin Al-Wahhab untuk kafirkan orang. Saya rasa dia tahu lah kot, sebab dia kata Muhammad bin Al-Wahhab senang kafirkan orang. Nanti kita pergi dalam sesi soal jawab. Cuma saya nak pergi pada yang kedua sekarang ni. Hadis fitnah dari Najad. Fitnah dari Najad. Baik, ada beberapa hadis. Antaranya sahabat datang, Nabi SAW kata, Allahumma barik lana fi Syamina wa fi Yamanina. Ya Allah, berkatilah negeri Syam dan negeri Yaman. Sahabat bertanya, wa fi Najdina, Najad macam mana? Nabi kata, fiha zalazil. Di situ akan berlaku kegoncangan. Wa minha tatla' qarnu syaitan atau kama qal. Dan di situ juga akan keluar tanduk syaitan. Kebanyakan ulama mereka faham. Al-Khattabi juga sebut, Najad di sini dalam konteks ini maksudnya dataran tanah tinggi menghala ke timur Madinah, Iraq, Iran dan sebagainya. Najad ada dua maksud. Satu, Najad tanah tinggi. Kalau berdiri di Madinah, tengok dataran tanah tinggi itu menghala ke Iraq dan Iran.
Satu maksud. Yang kedua, ada tempat yang nama dia Najd. Ada tempat yang namanya Najd. Baik, apa maksud Nabi? Konteks. Apabila Nabi SAW kata, "Ya Allah, berkatilah negeri Syam dan negeri Yaman." Syam tu apa? Kawasan sekarang Jordan, Syria, Palestin. Kawasan yang besar. Yaman di bawah, sebahagian bawah Saudi termasuk Yaman di zaman tu. Oman termasuk juga. Nabi kata, "Allahumma barik lana fi Syamina wa fi Yamanina." Sahabat confused. Najd macam mana? Tuan-tuan bayangkan kalau orang kata dekat kita, limpahkanlah rahmat ke pantai timur dan juga utara. Pantai timur dan juga utara. Apa yang terbayang dalam kepala kita? Kenapa pantai timur dan utara? Selatan mana? Kan? Kita akan tanya, selatan macam mana? Maksud kita apa? Selatan maksud. Dan ternyata memang Idrus Ramli ini sudah menulis buku ya, yang ternyata buku ini pun mulai dibaca oleh para ustadz salaf ya. Sang ustadz tadi ini juga membantah tulisan-tulisan dari sang Idrus Ramli. Oke sahabat, jangan lupa like dan subscribe-nya untuk selalu dukung channel ini ya. Dan yang sudah subscribe saya ucapkan terima kasih, dan yang belum monggo di subscribe. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.